Tunia hi episode 5 ina ngai diu ahi. Mari party bolna muna chun Jiwun aga che in, akhut a asangin, "Nang koma hung kahi," atin. Mari in akhut apeh got ahile, Sunje in akhut chu asal lhah peh in, Jiwun koma party kichai le kihouna hite atin, chuphat in Jiwun chu party muna kon chun apuidoh tauve. Kim in Jiwun amu phat chun, Suan in mu khante atin, akoma aga chen ahile, Suan in, "Tua hung pa chu koi ham, namu man am?" atin. Nu hin, "Ipi ti ham, Mari kho helou in um in, light lah phe lap lap in," atin ahile, Kim hin hedoh khante ti jeh chun party akichai tai, che taute tin apuidoh tai. Jintek in Mister Baek koma, "Jiwun ahi mong mong e," atin ahile, Mister Baek in, "Ken la athadoh u hitam kati in," atin, Jintek in, "Ipi kingapna ban neiya lai hi ahung phah ham, ahilou ahile, ahilou lou a akingohna hi amin suhthengna dinga hi evidence ahin mu ahidem?" atin, Mister Baek in, "Ahilou lou a koimacha akingoh ngai poi, thu nasei le phatah in sei in," tin alunghang in, chuphat in ama jong achedoh pei pei tan. Anung hin Jintek in Secretary Nam koma, lunggim lou tah a um vanga chun Jiwun ahung chu alunggim lheh dan ahin, amaisun akihen. "Eiga gih ngam nalai ve toh o," tin alunghang kei je. Jiwun hi insunga atouvin Sunje angah in ahile, insunga chun apa ahung phei tabang hi amitlha in amu in, apa chun ahoulimpi pi in, chomkhat jouvin avet kit na ahile, apa chu amu tapon, amitlha ana hi dan ahi. Mari in Sunje koma, "Athitai nati lou ham, bola hitia neibol ham?" atin ahile, Sunje in, "A in pohkeh dan chu koimacha hing dinga tahsan umlou chu la," atin, Mari in, "Ipi hile, Jiwun kaga kimutopi ding ahi," tin ache got ahile, Sunje in akham in, "Naga kimupi a ipi nasei ding ham, eini ikichen hi nahet lou hitam?" tin alung ahang tai. Aga potdoh in ahile, Jiwun chu ana um tapon, Jiwun in phone ahin bol in, Sunje in, "Hoiya na um ham?" atin ahile, Jiwun in, "Ipi ti dana Mari nakichenpi thei ham?" atin, Sunje in, "Nang nathi phat na chu la," atin ahile, Jiwun in, "Kathi kathi lou phat a neikhol ding hi chu la," atin, Sunje in, "Kisel hih in lang hung potdoh in kihou hite," atin ahile, Jiwun hin aphone athapeh tai. Room a agalut in ahile, Mari hi lungnommo tah in ana imu in, ama jong akoma chun aga imun. Jiwun ana che man tan, "Kakimutopi man tapoi," aga tin ahile, Mari jong chu thipbeh chan aum tai. Mister Baek in, "Ima jouse Sunje jeh ahi," tin alunghang in ahile, Park in, "Kaga thadoh ding hitam," atin, ahivang Mister Baek anom pon. Sunje in akaplih ahin, ipi hile amani loicha kikah ahin, eini kikum po hite. Sunje hi akikhelna dinga chance kapeh ahin, ama khela Sunwoo Group a chairman hi keima joh in kapoh ding ahitai. Casino Resort Complex deal chu ilah popo uva ahile, holding company kahi ding ahitan. Chuphat tengle Sunwoo Group hi keia ding ahitai, atin, Park in thil khat hi avetsah in, "Pam chu ichohdoh theina ding uva mi khat seh seh signature avat ne," tin alekha chu avetsah tai. Mi khat hin Panda News te hi phone ahin bol in, "Mola thipa Jung Ho Kim thu chu kasei nom e," atin ahile, phone lanu hin aphone athat tan. Suan in, "Ipi thu ham?" atin ahile, amanu in jong, "Jung Ho Kim thu asei ahi," ati phat hin, Suan in jong gangchel in phone anung bol tan. "Jung Ho Kim thina chungchang thu a information nanei ham?" atin, akihoupi pa hi Metung ana hi, Metung in jong, "Henge, Jung Ho Kim thina chungchang thu nahet nom ahile, Hosi Park koma gachen," tin address aseipeh tan. Suan in jong address chu akijihdoh in, "Namin ipi ham?" tin adong in ahile, Metung hin amin asei pon, phone chu athat pei tai. Atohkhompi pa Hajun hin Hosi Park amel hi internet na ahin holdoh in avetsah in, Metung jong hin Suan ahi lam ahepon, "Kakihoupi nu chu a-o kajah kha toh kilou e," tin alungdong kei je. Suan in Hosi Park alim le agari number ho chu aven ahile, Jung Ho Kim kivui ding nikho a amu a jampa ahi chu ahin geldoh tan. Le athat hi ama ahi ding o tin agingmo in, boss pa Woo-jin hin ahilou lou sei hih in atin ahile, Suan in ama hi iholdoh teitei u angai je atin, Woo-jin in gangtah in alekha chu asal lhah peh in, "Nang hichea hin kikum hih in, nabolsot na hile kanodoh ding ahi," tin akilunghansah tai. Atohkhompi pa Hajun jong in a akile gon agari sunga agalut na ahile, Suan ana um in, "Hosi Park umna mun a chun che hite," atin ahile, Hajun in, "Boss pan ihedoh lhon le itha teitei lhon ding ahi," atin, Suan in, "Achutile kachangin che jeng tang kate," tin ache got na ahile, Hajun in akham in apui tai. Amani jong Metung in address apehna mun a chun agache lhon in ahile, gambling kibolna mun khat ana hi in, numei khat ahung potdoh in, chuphat in Swan in jong gangtah in makeup hi abol in ama jong aga che tan, in maiya guard teni koma chun, waitress a dinga advertisement naso chu kana mu in natoh hol a hung kahi ati tan ahile, khatpa chun I card chu alan apuilut tan. Swan in jong kipah tah in anung lhon chu ajuilut tai. Sunjae in Jiwon thu hi mi khat akholsah tan ahile akholpa hin, ama hi amin Black ahin French citizenship anei jin, Thailand a bomb pohkeh jou a pat imacha information aum tapoi atin. Amin Black a akikhel chu Sunjae in ahedoh tan khatpa hin, kum 5 sunga immigration ho akicheck ahile khatvei cha hi Korea ahung phah khah lou dan ahitai ti aseipeh tai. Mari in Sunjae office ache ding jeh chun avan ah ding ana lahdoh peh in, hospital jong akihon a pat in kache kha pon, tuni kaga che ding ahi atin, Sunjae in jong henge tin ama jong van akikhel ding jeh chun asangkhol asut in ahile, abana meichang maha chu ahin mudoh in, hiche maha jong hi gangtah in sum mang hite kamu nom poi atin, Sunjae in nangho hospital a bolna hite ati tai. Sunjae pa hi Mari kimupin achen, Mari naovop ahi jeh hin, aneh dinga hi akhut tah a agamatpeh dan ahi. Mari in ahethem in, sum apeh in ahile, apa jong chun akilah in, Sunjae in a aum nalai je, nohmo sa hih in ati phat hin, apa jong chun Sunjae aum le tin ama jong gangtah in achedoh tai. Apa hi taxi driver a apangin, Sunjae in khatvei cha bunen ikou kha poi tin alunghang thim e. Mi khat hin taxi abook jeh chun ama jong amun a agachen, taxi book chu koima dang hilouvin Jiwon ahi. Jiwon hin hena sasa a Sunjae pa hi akimupi ahin, khatpa in la imacha ahepha pon. Jiwon in akimusah nom jeh chun amit beh aladoh in ahile, Sunjae pa in ahin mudoh chun alungdong kei jin. Jiwon in anehna ding mun khat a neipui jin ati tai. Swan jong gambling kibolna mun a chun waitress dan in na agatong in, Jiwon aloipa Gedong jong hi asunga chun ana um in, Swan amu phat chun aveve in, anung adal jal in, adrink soi chu akilah in ahoupipi in ahile, Swan in jong adalha tan. Gedong le Metung hin atohkhom lhon ahin, CCTV a pat chun aveve in ahile, ama hin Swan hi amudoh poi. Gedong in asunga natong manager pa chu akihoupipi in, khatpa hetlou kah chun guhthim chan a phone chu aladoh in, gangchal in phone a chun pen drive khat hi athung tan, asunga data jouse hi abon in transfer abol tai. Abol chai hin a phone chu guhthim chan alekoipeh kit in apotdoh e. Metung in hiche manager pa chu phone abol in, delivery neihung bolpeh in atin, hiche akihou lhon kah chun a phone chu hack abolpeh tan. CCTV chu avetvet na ahile, Swan tabang khat hi ahin mudoh tan, zoom abol in avet na ahile, Swan ahi chu amudoh tan, alungdong kei je. Gambling mun a chun Hosi Park jong ana um in ahile, Swan in amudoh phat in akipah kei jin. Hosi Park in lekha khat hi, mi khat hi apen, khatpa hi achedoh tan, Gedong in athim vetvet in, Swan hi akoma agachen, olcha khat in, donnom ipi nanei jam atin agahoupi in ahile, Hosi Park in imacha kadonnom poi atin, Swan in, Panda News te nahin call chu na atin ahile, Hosi Park in, imacha kanei poi, tips napepong kate atin, Swan in, Panda News channel a pat kahin, pam langa kimuto tin kihou hite atin, Hosi Park in, ipi news nasei sei ham potdoh in atitan. Gedong koma chinu hi ipi ti ham, mingol toh kilou ve atin, manager pa chun Swan chu agakaidoh in, hiche guest pa hi tuni nasuhboi theilou ding ahi atitai. Jiwon tenin restaurant a hin bu ane lhon in ahile, Sunjae pa hin nang mi that a nangoh u hi katahsan mong mong pon. Hitia public lah a naum hi pha ding hinam atin olchan aseijin, Jiwon in katahsan poi nati hilou ham atin ahile, Sunjae pa hin kin hitia chu kagel vanga midang in ipi agel ding ham. Abana ipi bol ding nati am atin, Jiwon in police koma kei le kei kisurrender ding kati ahin, chujou tengle kanaonu hi kaholdoh ding ahi atin. Sunjae pa hin missing report nagabol ahile police hon nahin hetdoh diu, nahin mat uva ahile nahin khulhung keiya jail a naum ding hi chu me. Chusang chun nalunggel khel in lang jam mang jeng tan atin, Jiwon in jam jam jeng jong kachim val jeng tan. Lawyer phatah khat hire kabol ding. Chujou tengle ka case hi kajo ding ahi atin, Sunjae pa in lawyer hire na ding sum hoiya nakilah ding ham atin, Jiwon in Sunwoo Group chairman chapa kei seh seh kium a, ken jong nei le gou kanei hi chu me. Sunjae in kaumlou kah a company hi phatah in ahin vekol in kakipah lheh jengin. Jail a kaum phat le bu neihin thah ji tana atin ahile, Sunjae pa in henge kahin thah ding ahi atin, ahivang hin ama hi alungthim hi anop tapon, ka phone ahung e, gahouping kate atin, gangtah in pam langa apotdoh in, Sunjae hi phone hi gangchal in abol tan. Ahivangin Sunjae hi chipet tah hin Mister Baek agakimupi in, Mister Baek in stockholder meeting kah a Jiwon hi nathadoh ngai ahi, achuti lou ahile ahung eu tam ahile, ken jong kakham jou lou ding ahitai, atin. Sunje in kakham ding nadei ahile, naha toh a natoh angai je, ajeh chu chairman pa athi thu hi nahaimil lou pi chu na. Chule Casino Complex Resort Project jong hi phatah a kichai ding ahin, Sunbu Group phatah a kavenbit hi nahin suhminset lou hel ding ahi, atin ahile Mister Baek in, umdan hi kalunggimpi ngailou nahi bou hila, atin, staff khat hin napa in ahin call call jenge kihoupin ati phat hin, aman jong aphone chu ala in ahile apa hin, Jiwun in eihung kimupi in police a kaki surrender ding, kanaonu kaholdoh ding ahi ati e, ati tan ahile, Sunje hin ipi kasei e tin alungdong keijin apa hin, sum jouse jong anung thum got in, anei le agou jouse jong abon in anung thum got hile akilom in ipi ilo ding hitam. Nang la chairman nahi vah ding ahitai, atin ahile Sunje in, hoilai a na um ham, atin alunggim keijin, apa toh kihou jeh chun Mister Baek in adalha pai tan. Apa hin aumna mun chu asei got chan ahile, Jiwun agache in, akihou lhon chu ahet jeh chun, che tange tin achedoh pei pei tai. Mari le Mei hi shopping ache khom lhon in Mei in, Korea kahung nahi amasapen ahi nalai jin, company va chairman pa jong Korea mi ahin kacheng khom lhon e, atin ama jong akihei lele in ahile, Mari in ipi ti ham, atin Mei in, nung lhon min athim jui hile akilom in ipi hile, chairman pa toh khatvei an ne khom u hite. Distribution department hi pha hitele kilom in chairman pa in Sunbu Construction toh hin deal abol nom e, atin ama jong achedoh pei pei tai. Mei in gangchal in Sunje phone abol in, MRB company a chairman pa Seoul a um hile kilom in, Mei toh jong hin cheng khom lhon hile akilom e, atin ahile Sunje in, Mister Choi sangin nanatoh apha e, tin asei phat, apa koma, Jiwun namu mu le neihin hetsah ding ahi, atin apa hin, lungthim jeh chun kum 5 masanga thilsoh na ahi, nang nanat phah louna chu na, atin Sunje in, phatah in ahoupi nom pon chedoh tan tin asoldoh tai. Mari in Sunje dingin van ana ve in ahile, Jiwun agache in, songkhol chu nachoh lou ding ahile kakite thei ding ham, atin, masanga Mari in von achohpeh a, Jiwun in von akikhel nom lou a, Mari in kikhel dinga asol a, ana kinah nah jeng lhon chu ageldoh in, Jiwun in, ahilouleh kakite ding jong naphal lou ham, atin, Mari jong chu akap lha dih dih in thipbeh chan aum in ahile, chupet hin Mei agache in ahile, Jiwun in avon chu akichoi in trial room a dingin alut tan. Mei in, hiche hi chairman pa dinga hoinam tin avetsah in, Mari jong chun amo nuisat e. Mei achedoh phat hin trial room mai a chun agading in ahile, Jiwun in kot ahin hong in, Mari in seinom nanei ahile in ahung in, laiya hin neihet tabang in neibol hih in, atin, chuphat in Jiwun in Mari chu trial room sunga akailut in, nei ninga in kati neilou ham, ibola nei ninga lou ham, atin, Mari in, mi poimo tah khat toh kahung ahin, neisujum soh hih in, atin ahile, Jiwun in, kana nga ding nahe tia nana kitep hilou ham, atin, Mari in, ima jouse eini kah hi akichai ahitai, atin, Jiwun in, card kahin thot chu namu am, atin ahile, Mari in, hiti hin neihung kimusah kit tahih in, atin, ama jong achedoh tan. Car sunga atou in, ponna lou banga um vanga chu aponna lheh in akap kap in, apa thi nikho tah ahi, a card chu ana mu dan ahin, a card chu avetna akah kah ahile, Sunje in ana mu in, ama hin apa thi jou phatna, upai neilou phatna, Sunje akichenpi ahitai. Mei in Mister Baek ho hi project thu a akihoupi in, resort sahna dinga agam chu aphat chana chan louva construction adelay ahile, keiho chan ding jong chu kanga sot diu ngai dan ham, atin, Mister Baek in, tulha kichai le kachohdoh ding u ahi, atin ahile, Mei in, kihounau nasuhbulhit louva ahile compensation katam dei uve, atin, Mister Baek in, tulha kichai kah a 20 million deposit hin bol nauving kati. Keiho toh tohkhom ding nanop uva ahile, keiho thu jong nanop u angai je, atitai. Meeting kichai Mei ahung pot hin, chairman pa phone abol in, sum namu vah ding ahitai, tin kipah tah in ahetsah tai. Jiwun hi achen Kim aga kimupi in, Kim in, hitia navale le hi naphat ding hinam, atin ahile, Jiwun in, boina katoh ahile police na call pei thei ahi. Ahilouleh Sunje toh jail a kiumkhom le nop ding ahi, tin atoh dehduh in, Kim in, kei la, atin ahile, Jiwun in, nang kahung kimupi hi koimacha koma seidoh pong kate, atin akihou pet lhon hin, Woojin agache in, Woojin le Kim hi ana kihe khasa ahi lhon in, Kim in, Suan la, atin ahile, Woojin in, hoilah koi nahin pui a, kakoma na natohsah ham, atin complain achuti bol in, akihou chai lhon hin ahung potdoh lhon in, Woojin in hoitah in Jiwun chu aven ahile, Kim in car chabi chu apen asoldoh tan. Jiwun in, kaboipi ding thil khat aumin, nahin contact nang kate, atin Kim in, Tua pa chu Swan natohna a editor pa ahi, ahimhim a, Swan thu hi ima nahet nom lou ham atin. Jiwun in aphatna ahile, apha ahi jenge atin ahile, Kim in, Swan in Jisoo hi ahol hol nalai je atin, Jiwun in keiman kanaonu holdoh nang kate atin ahile, Kim in, Swan in kathusei khatcha alapon. Nang hi ahinge ti hi ama bouseh in atahsan ahin. Ijemtia nakimupi nom lou le ama jong kimusah hih in ati tai. Swan hinla Hosi Park itile kikihoupi dem tin angah lal kei jin. Gambling mun a chun Woojin jong agachen ahile Swan hin ahin mudoh tan. Woojin in counter a sum chu agakhel in ahile Swan hi agalheilut jal in agakaidoh in, sum hijat jat chu hoiya nakilah ham atin Woojin in, Hosi Park keiman man nang kate chedoh in tin achedoh tan, ama jong Hosi Park koma agatouvin agakichem tan. Swan anunga teni hin Hosi Park signature ilah teitei ding ahi ti akihoulim lhon chu ajatai. Hosi Park hi ajo lou jeh hin alunghang in adingdoh in achedoh got ahile Swan in akham in, Jung Ho Kim atha bang uva nang jong chu katha ding u ahi ti akihoulim u kaja in, Jung Ho Kim kivui nikho chun kahin mo in, kei hi reporter kahi atin akiseidoh tan, olchan asei jin. Chupet hin manager pau chun ahin jadoh tan ahile, Woojin in keiman kibol nang kate kiti tin alunghang kei jin. Abol thu in akilunghansah in nei ngol bol uve tin akitom in ahile, mi khat pa chun amaichang tah chu asuhpeh tan. Chupet hin pam langa gambling mun a chun police ho agalhung tauve. Police ahung hi ahet phat uvin asunga kichem ho chu ajam gam tauvin, Woojin in Swan koma ana jamdoh in kei jong jamna ding hin kihol nang kate atin. Hosi Park jong ajam in ahile khat ho hin signature la dingin adel tauve. Pam langa hin abon uvin ahung jamdoh tauvin. Swan le Woojin jong anahna in ahung jamdoh lhon e. Akinunghei ahile khat ho loi in Hosi Park ahin del u chu amu phat hin Swan jong chun a divert theina dingin mun dang khat a jam in ahile khat ho hin adel tauvin aman uvin. Jiwun in Swan hetna lou ding chun mask akitum in lukhuh akikhuh in agahuhdoh tan. Swan jong chu alungdong kei jin koi ahi la ahepon. Khat ho loi hi akidalpi in ahile mi khat pa hin a mask chu ahin satdoh in amel chu amu ding phat hin ama jong hi akisel thim tan. Gangchal in avoh lhuh phat hin bike nga hin ajam tan ahile Swan in anung adel in aphah phat hin akham in Jiwun ahi ding chu agingmo in kei Swan kahi atin a compass chu avetsah tan. Pen hin Woojin in gal in aum chan chu agal vetvet e. Khat pa hin a helmet glass chu ahin ladoh in ahile mi chombeh ahin chuphat in alheidoh pai tan. Swan jong chu alungdong kei jin Woojin agache in ibola hitia na um ham atin ahile eihuhdoh chu Black ahi mong mong e atin Woojin in Jiwun hi sotna thi ahitan itih chan hi ahinge tia nei lhep lhep ding ham atin. Swan in jam manga hung kile nailou ahi bouve. Kakichen lhon jong hi bol thu hijongle chomkhat kana cheng khom lhon in. Tua pa vang chu Black ahi mong mong e ati tete jin ahile Woojin in itih chan hi ama nga nga jing ding nati ham ipi hile gilkel a um in bu gane ta hite. Atui nahonpeh nang kate hung in che tate tin apuidoh tai. Woojin in Hosi Park hi ana mat a, a office uva chu ana puilut dan ahi. Amapa hinla ibola la nei koi u ham tin alunghang jah jah in. Swan in mall a thipa toh chun ipi na relation um a, ipi jeh a thi ahi, ajeh nahet nam atin ahile. Hosi Park in news channel neocha khat hi ipi ti katahsan thei ding nahiu ham atin asei nom poi. Mari in hospital thah ahon nauva chun chapang ho damlou ho chu agave in adindoh akinunghei ahile Jiwun chu agalmu tai. Chuphat in ama jong Jiwun kimupi ding chun akoma agache in Jiwun in, Sangkhol nangin nei lhenpi chu kahin ki-at tan. Tua vang nanga dingin kalhing jou mong mong tai. Weather jong anom in movie vetna dingin apha e, hungin che hite atin ama ana masa tai. Mun khat a hin truck dimset hin mi phabep hin sum aheng dimset uvin truck a sum chu apodoh uvin anunga gari khat in ajui je. Mari in Jiwun nung chu ajui tan. Hoiya iche ding ham atin ahile Jiwun in kakitepna banga beach a kapui ding nahi ati tai. Gangster ho gari maiya chun car khat eu jal in alhei jal in asuboi tan ahile amaho loi jong hi alunghang thei lheh jeng uvin. Overtake abol jeh chun police khat in ana kham in truck jong chu akikham in driver pa chu akum in agavoh got na ahile police pan akham in. Truck sunga toupa phone ahung ging in boss akijih jeh chun ala in ahile Metung ahin a-o hi abol thu in Police aumna mu chun a jet langa chun kihei phei in lhei phei jel in atin, amapa jong chun truck chu atol phei in ahile, akoma ache tabang mama truck khat akinga in, hiche truck chu Gedong in atol ahin, aman jong gangster ho chu alhem in, hung tauvin atin, aman jong anung chu akijuisah tan. Sumpo truck chu mun chom langa alhei phei in ahile, lampi a hin numei khat agari asen ana ding den in, aman jong aga kithopi got ahile, akaimang peipei tauve. Hiche numeinu chu mei ahi kit in, amaho hi kithova ana bol u ahi. Gangster ho loi jong mun khat a hin akinga tauvin, asum bom chu ahon uva ahile, sum khatcha aum tapon, asunga chun apple ngan chang ana um tan, alamkai pau hin sum hoilang gei hitam tin alunghang jahjah tan. Driver pa chu agavet na ahile la ana um kit tapoi. Langkhat a mei ho loi in sum umna tahtah truck pa chu ana kitol mang u ahitai. Masanga Metung in chanu khat kanei e ati chu mei hi ahi. Park in Mr. Baek koma MRB ten sum chu kamu tauve ti ahin hetsah uve atin, Mr. Baek in achutile contract i sign ding u bou avat tai atin, gangster lamkai pa chun Park hi phone ahin bol in, sum jouse chu amang tai ti ahetsah tan ahile, Park in ipi kasei e tin alungdong kei je. Jingkah hin Swan anatohna mun a chun agache in, jana ahuhdoh pa chu Black ahi momong e ti aginmo jeh chun, akom anei a camera um them tin ahol lele e. Jiwon hi neldi lah a chun akenga avah lele in, Mari koma iphem khat beh seitang, na o jong kija nom a atin, Mari in najah nom ahile phatah in kasei hi ngaijin, kum 5 sung hin nakikhel deh pon, ipi bola nana thi lou ham, kum 1 sungin kei jong kana ji nei man tan. Jisu hol hol jong kachim valin ken jong kahol tapon, nang le nanaonu heimil theina dinga Sunje hi kei dingin aphabep seuvin. Nahung kinungle lou hile phalheh ding ahi atin ahile, Jiwon in, kei nei heimil chu khoh kasapoi hijongle Sunje koma hin kaumsah nompoi atin, Mari in, keiman ama hi kakilhen ahi bouve. Nasei bangin ima jouse avaigei tai tin ache got in ahile, Jiwon in akhamin, kathusei hi phatah in ngaijin, bomb pohkeh masanga kamu nukhah pen pa chu atin Sunje aga ti got chan hin, Mari a guard ho chu agache uvin, President pan nahol e agati tauvin ahile, Mari jong chu ana che tan. Jiwon in Sunje ahe ti chu asei man tapoi. Swan in car neipa koma chun webcam a data chu akilah son tai. Gedong in Kim chu box dimset sum agapen, Black in eihung pehsah ahi tin avetna ahile sum adimset in, ama jong hi amoh nuijat jengin, Gedong in gari sunga sum um ho chu avetsah in ahile Kim hi alungdong kei je. Metung in Jiwon chu video call abolin, Kim koma sum thah ding ho jouse chu kaga thah tauve ti aseipeh tai. Jiwon le Metung hi ana kitho khom khom jing lhon dan ahi. Akihou pet lhon hin aseh langa car khat a light chun ahin kho in, asunga tou chu koima dang hilouvin Sunje ahi. Tahli ding agot na ahile Jiwon alheidoh jelin, chupet hin bike khat alhei jelin Jiwon chu atat lhu tai. Alangkhat a Swan alungthim jeh chun footage chu ave in ahile, Jiwon chu ahin mudoh tai. Sunje hi Jiwon koma agache in, kakoma hungin kati petna chu nahung mo ham, tuhin kivet tang. Nahin that kigu chu koi ahi nahet am atin aman jong asongkhol a chun aman got in ahile, aphone hi ana koi nailou jeh chun Metung in Sunje tin amin in ahin kouvin, Jiwon in ima katipoi, ama hi kaloipa ahi atin, chuphat in agari a chun ahin potan, Doctor nakivetsah lou ding ham atin ahile, Jiwon in chuvang hin thipong kati. Kum 5 jouva kikimu a naval behseh e, ibola nagari a neitah got ham atin, Sunje in, min natah khah ding kanop lou jeh a light kahin vahsah a warning kahin peh chula tin akilep min Jiwon in, hinla avela neitha kit got ham tin kagel e atin ahile, Sunje chu anervous thim tan. Apanga truck khat hung lhei phei chu amu phat in chutoh chun tabet ding agot na ahile, Jiwon in ahe in, gari chu phatah in tolin atin, Sunje in jong lampi pang khat a chun gari chu akhamin, ibola phutlou helou a nahung kile ham atin ahile, Jiwon in, eithatpa nana holdoh hitam kiti, kum 5 sunga hi ipi nana bol dan ham atin ahile, Sunje in, Thailand a eikihouna chaipen a kakoma hungin kati neilou ham atin Jiwon in, eithatpa chu koi ahi kahe e atin, ama hin Park joh chu angoh tai. Tunia episode 5 isei u hichan hin ana chai taute.